No lo decía. No lo gritaba. Pero lo sentía. A su lado, Mateo respiraba como si cada aire fuera un esfuerzo. No era la emoción de un hombre que celebra su boda. Era la respiración de alguien que se prepara para perder algo que no sabía que tenía hasta que estuvo a punto de perderlo. «¿Estás bien?», susurró ella, sin mirarlo. Él tardó 3 segundos en responder. 3 segundos que parecieron una eternidad. «Sí. Solo, estoy emocionado». Elena sonrió. Una sonrisa pequeña, apenas un leve movimiento de labios, como si el gesto le costara más de lo que cualquier otro podría imaginar. «Yo también», dijo, y fue la mentira más sincera que alguna vez pronunció. El coro terminó. El silencio cayó como una cortina de seda. El pastor levantó la mirada, listo para comenzar. Y entonces, la puerta se abrió. No con un estruendo. No con gritos. Solo con un suave crujido de madera antigua, como si el mismo edificio se hubiera resignado a lo que venía. Una mujer entró. No era hermosa en el sentido convencional. Tenía el cabello oscuro, recogido con una pinza sencilla, y un vestido gris, tan simple que parecía haber sido comprado con lo justo. Sus ojos estaban hinchados. No por maquillaje mal aplicado. Por llorar en silencio durante días. Elena la reconoció. Clara. La mujer de la carta. La que Mateo le había jurado que nunca había existido. «¿Quién es?», preguntó alguien, en voz baja, entre los invitados. Nadie respondió. Mateo dejó caer el micrófono. El sonido resonó como un disparo en la quietud. Y entonces, él caminó hacia ella. No corrió. No gritó. No la abrazó. Solo se detuvo frente a ella, como si el suelo fuera frágil y temiera quebrarse bajo sus pies. «Clara», dijo, con una voz que no era la suya. Era la voz de alguien que había perdido la batalla antes de empezar. Ella no respondió. Solo extendió la mano. En ella, una carta doblada tantas veces que las esquinas estaban desgastadas, como si hubiera sido llevada en el bolsillo de un abrigo durante meses. Elena la reconoció. Era la carta que ella misma había escrito hace 3 meses. La que le pidió a Dios que le diera fuerzas para amar a su esposo, aunque él ya no la mirara como antes. La que había dejado sobre la mesita de noche, pensando que él la encontraría. Y que nunca lo hizo. «¿La encontraste?», preguntó Elena, sin levantar la voz. Sin moverse. Mateo no la miró. No podía. «Sí», respondió Clara, con una voz tan débil que apenas llegaba a los primeros bancos. «La encontré, en el bolsillo de su chaqueta. La leí. Y supe que no podía seguir callando». El pastor dio un paso adelante, pero nadie lo detuvo. Nadie lo necesitaba. El altar ya no era un lugar de promesas. Era un lugar de verdades. «¿Qué estás haciendo aquí?», preguntó Elena, finalmente, mirando a Clara, no con odio, no con rabia, sino con una tristeza tan profunda que parecía haberla conocido toda su vida. Clara bajó la cabeza. «Vine a decirle que se equivocó. Y que yo también me equivoqué». Mateo se hundió de rodillas. No como un hombre que se arrepiente. Como un niño que acaba de entender que el amor no se compra, no se negocia, no se reemplaza. Yo creí que si la tenía, me sentiría completo», dijo, sin mirar a nadie. «Pero no es eso lo que necesitaba. Lo que necesitaba, era a ti. Pero ya no sabía cómo decírtelo». Elena no lloró. No gritó. Solo cerró los ojos. Y entonces, por primera vez en meses, sintió que el corazón de su esposo estaba tan roto como el suyo. Y supo que el amor no se pierde por traición. Se pierde por silencio. La luz de las velas tembló. Alguien soltó un suspiro. Un niño en el último banco preguntó, en voz alta, «¿Van a casarse ahora?». Nadie respondió. Pero Elena, lentamente, se quitó el velo. Y lo dejó caer sobre el altar. Como una ofrenda. Como un adiós. Mateo seguía de rodillas. Su cabeza baja, los hombros temblorosos,
como si cada respiración le costara la vida. No lloraba. No gritaba. Solo se hundía, como si el suelo lo llamara, como si el peso de sus elecciones lo estuviera arrastrando hacia el fondo. Clara no se acercó. No se alejó. Se quedó donde estaba, inmóvil, como una sombra que no sabía si pertenecía al pasado o al futuro. ¿Y Elena? Elena miró a su esposo. No con ira. No con desprecio. Con una pena tan profunda que parecía haber nacido antes de que él existiera. ¿Cuánto tiempo?, preguntó, sin levantar la voz. Tan suave que apenas se oyó. Mateo no respondió. Ella dio un paso. Luego otro. Hasta quedar frente a él. Tan cerca que pudo ver las lágrimas que él negaba, escondidas bajo sus pestañas, como si el llanto fuera una traición más. ¿Cuánto tiempo, Mateo?, repitió, esta vez con un hilo de voz que temblaba como un alambre al viento. Él levantó la mirada. Sus ojos, antes llenos de certeza, ahora eran un desierto. 3 meses, susurró. Elena no parpadeó. Y la carta, la que escribí, la que dejé en tu mesita, la que pedí a Dios que leyeras, la vi, dijo él, con la garganta seca. La leí, y no supe qué hacer. ¿Y por qué no me lo dijiste? Porque, su voz se quebró, porque si te lo decía, tenía que admitir que no te amaba como debía. Y si te amaba como debía, ¿por qué no podía dejarla? Elena cerró los ojos. Una lágrima cayó. Lenta. Silenciosa. Como una hoja que se desprende del árbol en otoño. No te amo porque te necesito, dijo. Te amo porque elegí hacerlo. Cada día. Aunque tú ya no lo hicieras. Clara dio un paso atrás. Sus manos se cubrieron la boca. No, no es mi culpa, murmuró. Yo no vine a destruirlos. Vine a liberarlos. Elena la miró por primera vez con claridad. Liberarlos, sí. Clara respiró hondo, como si se preparara para lanzarse al vacío. Él no me eligió por amor. Me eligió porque yo lo escuché. Porque cuando hablaba de ti, de su vida, de su miedo, yo no lo juzgaba. Solo lo escuchaba. Y él creyó que eso era amor. Elena se volvió hacia Mateo. ¿Eso es lo que creías, que escucharlo era amar? No, dijo él, con la voz rota. Creía que, si ella me entendía, yo podría dejar de sentirme solo. Pero no es eso lo que necesitaba. Lo que necesitaba, era que tú me miraras como antes. Como cuando me dijiste que no me importaba si tenía miedo, que tú estarías allí. Elena dio un paso hacia atrás. Yo sí estaba allí. Lo sé, susurró él. Pero yo, ya no sabía cómo verte. El silencio volvió. Más pesado. Más profundo. Clara se acercó lentamente. No hacia Mateo. Hacia Elena. No vine a llevármelo, dijo, con una voz que ya no era de culpa, sino de rendición. Vine porque, ya no puedo vivir con este secreto. Y tú mereces saber la verdad. Aunque duela. Elena la miró. No con enemistad. No con compasión. Con reconocimiento. Entonces, dime, dijo. ¿Qué hiciste cuando él te dijo que estaba casado? Clara bajó la cabeza. Me fui. Durante 3 semanas. Lloré en el baño de un café. Oré en un banco del parque. Y cada mañana, me decía, si él realmente te ama, volverá. Pero no volvió. Hasta que me encontró en la iglesia. Y me pidió que viniera hoy. Dijo que necesitaba que lo vieras. Que necesitaba que tú supieras que no te eligió por error. Que te eligió, y luego se perdió. Elena miró a su esposo. Y por primera vez, no vio al hombre que había jurado amar. Vio al niño que había perdido el camino. Y entonces, sin palabras, sin abrazos, sin acusaciones. Elena se inclinó. Recogió el velo del altar. Y lo dobló, lentamente. Con cuidado. Como si estuviera guardando un recuerdo que aún no estaba muerto. Y cuando lo terminó,
lo colocó sobre la mano de Mateo. Tú lo dejaste caer, dijo. Yo lo recogí. Y entonces, sin mirar atrás, sin decir adiós, se dio la vuelta y caminó hacia la puerta. Las velas se apagaron una a una. A medida que ella se alejaba, Clara no se movió. No lloró. No habló. Solo miraba la puerta, como si aún pudiera verla allí, caminando entre las sombras de las velas apagadas. El pastor, que hasta entonces había permanecido en silencio, dio un paso hacia adelante. No para hablar. No para consolar. Solo para colocar una taza de café humeante sobre el banco más cercano. Sin decir palabra. Como si el calor fuera la única oración que aún quedaba. ¿Qué hago ahora?, murmuró Mateo, sin mirar a nadie. Clara lo miró por fin. Y en sus ojos no había resentimiento. No había triunfo. Solo una tristeza tan antigua que parecía haber nacido con ella. No puedes hacer nada, dijo. Porque lo que ya pasó, no se puede deshacer. Pero lo que viene, sí puedes elegirlo. Él levantó la vista. Sus ojos estaban vacíos. Como una casa abandonada después de una tormenta. Ella me dejó el velo, ¿por qué? Porque no lo quería como recuerdo de lo que fuiste, respondió Clara, con una voz tan suave que parecía salir de un sueño. Lo dejó como recuerdo de lo que podría ser. Mateo apretó el velo con fuerza. Las fibras blancas se arrugaron entre sus dedos, como si intentaran contener un llanto que él ya no tenía derecho a derramar. Yo creía que si la traía aquí, si la hacía verlo, si la hacía sufrir, entonces ella entendería. Entendería que yo también sufría. Que yo también estaba roto. Clara bajó la cabeza. Pero tú no la hiciste sufrir para que ella entendiera, susurró. La hiciste sufrir, para que tú te sintieras visto. Un silencio pesado cayó. Más denso que el de antes. Como si el aire mismo se hubiera vuelto líquido, y cada respiración costara una vida. ¿Y tú?, preguntó Mateo, finalmente. ¿Por qué viniste? Ella se sentó en el banco, al lado de la taza de café. No la tocó. Solo la miró, como si el vapor fuera un mensaje que nadie más podía leer. Porque, hace 3 semanas, encontré un diario en tu escritorio. No lo leí. No lo toqué. Pero vi una página abierta. Y en ella, escribiste, hoy volví a mirarla. Y por primera vez en meses, vi su mirada. No era de amor. Era de despedida. Y yo, no supe cómo detenerla. Mateo se heló. ¿Cómo? No entré a tu casa. No espié. Fue un regalo. Una carta que dejaste caer en el parque. Yo la recogí. No por curiosidad. Porque, yo también tenía miedo. Miedo de que, si nadie la leía, nadie se enteraría de que tú, también estabas perdiéndote. Él no dijo nada. Solo cerró los ojos. Y por primera vez, no pensó en Clara. No pensó en Elena. Pensó en sí mismo. En el hombre que había dejado de escuchar. En el esposo que había confundido silencio con paz. En el hijo que nunca había aprendido a pedir ayuda. Yo, no quería lastimarla, dijo, con la voz rota como cristal. Quería que ella me viera. Que supiera que yo también tenía miedo. Que también me dolía. Pero no supe cómo decirlo. Así que, elegí hacerla ver lo que yo sentía. Y en vez de acercarnos, la alejé. Clara se inclinó hacia adelante. Su voz era apenas un susurro. ¿Sabes lo que ella dijo en su carta? Mateo negó con la cabeza. Dijo, si tú ya no me ves, yo te veré. No como tu esposa. Como tu alma. Y si algún día te das cuenta de que estás perdido, yo estaré aquí. No para recuperarte, sino para recordarte que tú también eres digno de ser encontrado. Mateo se desplomó. No sobre el piso. No sobre el altar. Sobre sí mismo. Y lloró. No como un hombre que ha sido traicionado. Como un niño que, por fin, se atreve a decir, estoy perdido.
Clara no lo abrazó. No lo consoló. Solo dejó que el llanto fuera su única oración. Y cuando el último sollozo se apagó, ella se levantó. Tengo que irme, dijo. ¿A dónde? A un lugar donde nadie me conoce. Donde puedo empezar, sin culpa. Sin vergüenza. Sin necesidad de ser la respuesta a tu dolor. Él la miró por última vez. Gracias, susurró. Ella sonrió. Una sonrisa triste. Serena. No me das las gracias por venir. Me las das, por no haberme odiado. Y entonces, como había entrado, salió. Sin mirar atrás. Sin decir adiós. Y la iglesia quedó sola. Con el café frío. Con el velo doblado. Con un hombre que, por primera vez en años, no tenía nada que decir. Solo tenía que escuchar. Y el silencio, por fin, le hablaba. No con gritos. No con acusaciones. Con una sola palabra, susurrada por el viento que entraba por la ventana, y ahora, Mateo miró hacia la puerta. Donde ella había estado. Donde Clara había estado. Donde su esposa había estado. Y supo que el amor no se recupera con palabras. Se recupera con decisiones. Y la suya, aún no había empezado. Pero el reloj, en la torre de la iglesia, marcaba las 11. Una hora después. Y algo que no podía nombrar, empezaba a moverse. No en el aire. No en las sombras. En su pecho. Como una semilla. No gritaba. No pedía perdón. Solo respiraba. Lento. Como si cada aliento fuera una decisión. Y entonces, algo se movió. Una sombra. No de la puerta. No del pasillo. Sino del altar. Una figura se acercó. No era Clara. No era Elena. Era la señora del coro. La que siempre llevaba un pañuelo azul y cantaba con la voz más suave de todas. La que nunca decía nada, pero lo veía todo. Se sentó a su lado. Sin mirarlo. Solo dejó una pequeña caja de madera sobre el banco. Ella la dejó aquí, dijo, sin voz de consuelo, sin voz de juez. Dijo que no era para ti. Pero que quizás, algún día, lo necesitarías. Mateo no tocó la caja. ¿Qué hay dentro? No lo sé, respondió la mujer. Pero cuando ella la puso, me dijo, si él la abre, significa que ya no está buscando respuestas. Está buscando a sí mismo. Mateo miró la caja. Pequeña. De madera oscura. Con un cierre de latón, desgastado por el tiempo. Como si ya hubiera sido abierta antes. Por otra persona. Por otro dolor. Tardó 3 minutos en levantar la mano. 3 minutos en que el silencio se hizo más denso que el aire de la noche. Y entonces, lo hizo. Deslizó el cierre. Con cuidado. Como si temiera que algo dentro pudiera gritar. La caja se abrió. Dentro, no había cartas. No había fotos. No había alianzas. Solo una hoja de papel, doblada 4 veces. Y una semilla. Pequeña. Oscura. Como una piedra. Mateo tomó la hoja. La desdobló con manos temblorosas. Y leyó. Mateo, si estás leyendo esto, significa que ya no me buscas como esposa. Pero tal vez, si me buscas como alma. Esta semilla es de un árbol que mi abuela plantó cuando murió mi madre. Dijo que el árbol no llora por lo que perdió. Solo crece. Porque sabe que el suelo que lo recibió, también lo curó. No te pido que me perdones. No te pido que vuelvas. Solo te pido, que la entierres. Donde tú estés. Y que dejes que algo nuevo nazca. No por mí. Por ti. Porque tú también mereces renacer. Elena, Mateo cerró los ojos. La semilla estaba en su palma. Fría. Viva.
Él la apretó. Y por primera vez en años, sintió algo que no era culpa. No era miedo. No era deseo. Era una pregunta. Una sola. Que no tenía respuesta. Pero que lo arrastraba. Como una cuerda en la oscuridad. ¿Qué hago con ella?, murmuró, sin saber a quién lo preguntaba. La señora del coro se levantó. No lo miró. Solo caminó hacia la puerta. Y antes de salir, dijo, ella no te dio la semilla para que la guardes. Te la dio para que la sueltes. La puerta se cerró. De nuevo. Con el mismo susurro. Y Mateo quedó solo. Con la semilla en la mano. Con el velo sobre las rodillas. Con el silencio como único testigo. Y entonces, se levantó. No para huir. No para buscar. Sino para caminar. Hacia atrás. Hacia el altar. Donde había jurado amar. Donde había fallado. Donde había perdido. Se arrodilló. Y abrió la tierra. Con las manos. Sin cuchillo. Sin herramienta. Solo con sus dedos. Como si estuviera desenterrando algo que nunca debió enterrar. La tierra era fría. Húmeda. Como el corazón de alguien que ha estado dormido mucho tiempo. Y cuando la cavidad estaba lo suficientemente profunda, colocó la semilla. La cubrió. Con cuidado. Con reverencia. Y luego, puso el velo encima. Como una cobija. Como una oración. Como un juramento silencioso. No te prometo volver, dijo, en voz baja, como si ella pudiera oírlo allí, entre las raíces. Pero, si algún día, me vuelvo a perder, espero que esto, recuerde que una vez, alguien me amó, aunque yo ya no supiera amar. Se levantó. Dio un paso. Otro. Y salió. Sin mirar atrás. Sin esperar respuesta. Porque ya no necesitaba una. La luna lo iluminaba. Y el viento, soplaba con suavidad. Como si el aire mismo supiera que algo había nacido. No en el altar. No en la iglesia. No en el pasado. En la tierra. Donde el amor no se rompe. Solo se entierra. Para volver, más fuerte. Y en el cielo, una estrella parpadeó. Como si alguien, en algún lugar, estuviera mirando. Y sonriendo. Sin palabras. Solo con el corazón. Porque sabía que el final no había llegado. Solo había empezado. Y en la calle, lejos de allí, Elena caminaba. Con las manos vacías. Pero con el alma llena. Y en su bolsillo. Una semilla. Idéntica. Y una carta. Sin firmar. Solo con una frase escrita, tú no me perdiste. Yo te encontré. Y el viento, siguió soplando. Entre dos almas. Que nunca se habían separado. Solo, se habían olvidado. De que el amor, no se pierde. Solo se espera. Kou, era aquí donde él me llevó a ver las luciérnagas, cuando teníamos 20 años. Aquí, bajo ese árbol, me prometió que nunca me dejaría sola, aunque el mundo se cayera. Ella no lloraba. No porque ya no tuviera lágrimas. Sino porque las había convertido en silencio. Y el silencio, era más pesado. A su lado, llevaba una bolsa de tela. Dentro, solo lo esencial: un libro de oraciones, una camisa limpia, y una pequeña caja de madera. La misma que él había abierto. La misma que él había enterrado. Elena no sabía si él la había entendido. No sabía si ella había sido lo suficientemente clara. Pero sabía una cosa. No volvería. No por venganza. No por orgullo. Porque si volvía, sería como volver a un espejo roto, y creer que aún podía verse entera. La ciudad quedó atrás. La iglesia, un punto lejano en la oscuridad.
Y entonces, escuchó algo. Un susurro. No del viento. No de los grillos. De un paso. Lento. Igual que el suyo. Se detuvo. No giró. No se escondió. Solo cerró los ojos. Y esperó. Elena, la voz era suave. Demasiado suave. Como si temiera que el sonido la asustara. Ella no respondió. Yo no vine a pedirte que vuelvas, dijo él, a pocos pasos atrás. No vine a explicarme. No vine a pedir perdón. Elena respiró hondo. Entonces, ¿por qué vienes? Mateo no se acercó más. Se quedó donde estaba. Como si el espacio entre ellos fuera un río que no podía cruzar. Vine a decirte que la semilla brotó. Ella se volvió. Con lentitud. Con el corazón en la garganta. Y allí estaba. Él. Con la ropa sucia de tierra. Con las manos llenas de raíces. Con los ojos vacíos de certezas. Pero llenos de algo que no había estado allí antes. Paz. ¿Qué? Susurró ella. La semilla, dijo él. La que enterré hoy, al amanecer, salió. Elena no movió un músculo. Y no era un árbol. ¿Qué era? Mateo bajó la vista. Y entonces, lentamente, sacó de su bolsillo una flor. Pequeña. Blanca. Con pétalos tan frágiles que parecían hechos de luz. No era un árbol, repitió. Era una flor. Elena la miró. Y recordó. Recordó a su abuela, que decía, cuando el amor se entierra con honestidad, no nace un árbol, nace una flor. Porque los árboles necesitan años. Las flores, solo necesitan un corazón dispuesto a ver. Como, su voz se quebró. Como sabes que era, de mí, porque, él se acercó un paso. Cuando la vi brotar, no era una flor cualquiera. La sostuvo entre sus dedos. Como si fuera el último aliento del mundo. Era una margarita. Elena cerró los ojos. Y por primera vez desde que salió de la iglesia, lloró. No de tristeza. De reconocimiento. Porque las margaritas no crecen en jardines. Crece en la tierra rota. En los lugares olvidados. En los corazones que creyeron que ya no podían florecer. Tú la plantaste, dijo ella, entre lágrimas. Pero yo la sembré. Él asintió. Sí. Entonces, ¿por qué viniste? Mateo la miró. Y por primera vez, no buscó en sus ojos una respuesta. Buscó una puerta. Vine, porque no puedo vivir sin saber si tú también crees que algo puede renacer. Elena miró la flor. La tomó. Con cuidado. Tan suave como si fuera un suspiro. Y luego, la colocó sobre su pecho. Justo sobre el corazón. No te digo que te perdone, dijo. No te digo que vuelva. No te digo que esto sea el final. La flor tembló con su respiración. Te digo esto: si tú puedes enterrar una semilla, y esperar sin saber si nacerá, entonces, yo también puedo esperar. No por ti. Por mí. Porque, yo también merezco creer que el amor no muere. Solo, se duerme. Y a veces, se necesita un silencio tan grande, para escucharlo volver. Mateo no se movió. No la abrazó. No la besó. No le pidió nada. Solo se inclinó. Y dejó caer sobre la tierra una segunda flor. Pequeña. Idéntica. Como si estuviera sembrando otra semilla. Sin saber si crecería. Solo porque había aprendido a esperar. Y cuando se enderezó, Elena ya no estaba. Solo quedaba la flor en su pecho. Y la otra, en la tierra. Y el viento susurró entre las hojas. Como si dijera: uno no perdona, para que el otro se salve. Uno perdona, para que el propio corazón pueda respirar. Y en la distancia, una estrella cayó.
no como un presagio, sino como una promesa, silenciosa, inquebrantable. Y Elena caminó, sin mirar atrás, pero con la flor sobre su corazón, y en su bolsillo, una nueva carta, sin nombre, sin firma, solo una frase, escrita con tinta azul, como las lágrimas que nunca cayeron: si algún día vuelves a sentirte perdido, busca la margarita. Y si está floreciendo, entonces, yo también estoy viva. No buscó rastros de él. Pero cada paso que daba sobre la tierra polvorienta, era como si la margarita que llevaba sobre el corazón le susurrara: no estás sola. Aunque él no venga, aunque nadie te busque, aún así, estás viva. Caminó hasta el río. No para bañarse. No para lavar el polvo. Sino para sentarse sobre una piedra redonda, lisa como una oración. Y allí, por primera vez en días, abrió la bolsa. Sacó el libro de oraciones. Lo desplegó. Y leyó: Dios, si me oyes, no te pido que lo hagas volver. No te pido que arregles lo que rompió. Solo te pido que me enseñes a no odiar el silencio. Que no lo vea como vacío, sino como espacio. Espacio para que algo nuevo nazca. Cerró los ojos. Y entonces, escuchó. No una voz. No un grito. Sino un clic. Como si algo pequeño se hubiera soltado. Abrió los ojos. Bajo la piedra, donde sus dedos habían tocado la tierra, había una pequeña grieta. Y allí, una raíz. Fina. Blanca. Como un hilo de luz enterrado. Elena la miró. No con asombro. Con reconocimiento. Porque sabía. Esa raíz no era de la margarita. Era de otra cosa. Algo que no había visto. Algo que no había sembrado. Pero que había crecido. Sin ella. Sin saberlo. Como una oración que no se dijo en voz alta, pero que el cielo escuchó. Entonces, con los dedos temblorosos, comenzó a desenterrarla. Con cuidado. Con reverencia. Como si fuera una vida que había estado esperando ser encontrada. Y cuando la sacó, no era una planta. Era una semilla. Pequeña. Oscurecida por la tierra. Pero con una forma familiar. Elena la sostuvo. Y recordó. Recordó la tarde en que, hace años, cuando aún eran niños, Mateo le regaló una semilla de esperanza, así la llamaba él, diciendo: es de un árbol que crece donde nadie lo espera. No florece todos los años. Pero cuando lo hace, es la más hermosa de todas. Ella la había perdido. Hace mucho. Cuando su madre murió. Cuando el dolor la hizo creer que el amor era una ilusión. Y ahora, estaba aquí. No en su jardín. No en su casa. Sino en la tierra de un río olvidado. Y con ella, una carta. Atada con un hilo de lino. Sin sello. Sin nombre. Solo una línea escrita con tinta desvanecida: la semilla que perdiste, no se perdió. Solo se fue a esperar que tú volvieras a creer en lo que no se ve. Elena la apretó contra el pecho. La flor de la margarita se movió con la brisa. Y la otra semilla, la de la esperanza, estaba en su mano. Como si el universo, en vez de castigarla, la hubiera abrazado. ¿Por qué?, susurró, sin saber a quién lo preguntaba. ¿Por qué me la devolviste? No hubo respuesta. Solo el agua del río, corriendo suave. Solo el viento, pasando entre los sauces. Y entonces, algo se movió en la orilla opuesta. Una sombra. Pequeña. Delicada. Una niña. No más de 8 años. Vestida con un vestido azul, desgastado por el sol. Tenía los pies descalzos. Y en la mano, una flor. Igual a la que Elena llevaba. Una margarita. La niña la miró. No con miedo. No con curiosidad.
con una mirada, como si ya la conociera. Y entonces, sin decir palabra, caminó hasta la piedra. Y dejó la flor junto a la de Elena. Y se sentó a su lado, silenciosa, como si ya supiera que no necesitaba hablar. Elena la miró. ¿Quién eres?, preguntó, con voz suave. La niña no respondió. Solo señaló la semilla que Elena tenía en la palma. Y luego, con un dedo, dibujó en el aire, él. Elena se heló. Él, quien la niña apuntó hacia el norte. Hacia el camino que Elena había recorrido. Hacia la iglesia. Luego, con la voz más suave que una hoja cayendo, él me dijo, que si venías por aquí, que te dijera, no la busques. La esperas. Elena sintió que el mundo se detenía. ¿Quién te dijo eso? La niña bajó la cabeza. Mi abuela. Dice que, cuando el amor se entierra con verdad, no se va. Solo se transforma. Y a veces, se vuelve una niña. Elena no pudo hablar. No porque el dolor volviera, sino porque, el amor que creía muerto, estaba aquí. En la flor. En la semilla. En la niña. En el silencio. En el río. En el viento. En el corazón que aún latía. La niña se levantó. Sin despedirse. Sin mirar atrás. Solo caminó hacia el bosque. Y cuando ya no la vio, Elena entendió. No era una niña. Era un mensaje. Una señal. Una semilla que había crecido, en forma de vida. Y entonces, se levantó. Tomó la semilla de la esperanza. Y la enterró. Junto a la margarita. En la misma tierra. Con las dos manos. Con las dos flores. Con los dos silencios. Con los dos corazones. Y cuando terminó, miró al cielo. Y por primera vez, sonrió. No por él. No por ella. No por lo que había sido. Sino por lo que aún podía ser. Porque el amor, no se pierde. Solo se disfraza. Y a veces, viene como una flor. O como una niña. O como un susurro. Que solo entienden, los que han aprendido a escuchar. Y en la orilla opuesta, una sombra se movió. No era la de un hombre. Era la de un niño. Pequeño. Con los ojos llenos de lágrimas. Y en la mano, una margarita. Idéntica. Y una carta. Sin nombre. Solo una frase, no te busco para volver. Te busco, para saber que aún puedes creer. Y el río seguía corriendo. Llevando consigo, 2 semillas. Y un silencio. Que ya no era vacío. Es una lengua. Elena se quedó sentada. Hasta que el sol subió. Hasta que el río dejó de cantar. Hasta que el aire se volvió frío. Y entonces, vio algo. En la orilla opuesta. No era la niña. No era una sombra. Era un hombre. Alto. Desgastado. Con la ropa sucia de tierra y el cabello desordenado por el viento. No caminaba hacia ella. No avanzaba con determinación. Como si no supiera si tenía derecho a estar allí. Simplemente, estaba. Mirando. Como si cada segundo que la miraba fuera una oración. Mateo. Elena no se movió. No levantó la mano. No sonrió. No lloró. Solo lo miró. Y en ese silencio, el tiempo se detuvo. Él dio un paso. Luego otro. Cada uno más lento que el anterior. Como si temiera que el suelo se quebrara bajo sus pies, o que ella desapareciera como un espejismo. Cuando estuvo lo suficientemente cerca, a unos 3 pasos, se detuvo. No habló. Solo extendió la mano. En ella, una flor. Pequeña. Blanca. Una margarita.
igual a la que ella llevaba sobre el corazón, igual a la que él había visto brotar, igual a la que la niña había dejado. La encontré en el jardín de la vieja casa, dijo, con una voz que parecía haber sido lavada por las lágrimas que nunca cayeron. No estaba en la tierra. Estaba en el alféizar de la ventana. Como si alguien la hubiera puesto allí para que la viera. Elena no respondió. Él bajó la mirada. No vine a pedirte que me perdones. No vine a decirte que te amo. No vine a pedirte que vuelvas. Se detuvo. Respiró hondo. Y entonces, con una voz tan suave que apenas se oyó entre el susurro del río, vine a decirte que hoy, al amanecer, me senté en el banco de la iglesia. Y leí la carta que dejaste en la caja. Y entonces, entendí. Elena lo miró. Y por primera vez, no vio al hombre que la había herido. Vio al niño que había perdido la voz. ¿Qué entendiste?, preguntó ella, sin acusación. Sin miedo. Solo con la curiosidad de quien ha aprendido a escuchar. Mateo cerró los ojos. Entendí que tú no me dejaste, porque dejaste de amarme. Me dejaste, porque te enseñé a dejar de amarte a ti misma. Elena sintió que el aire la golpeaba. Como si alguien hubiera roto un cristal dentro de su pecho. Yo nunca dejé de amarme, susurró. Si lo hiciste, dijo él. Cada vez que callabas cuando yo no te miraba. Cada vez que sonreías aunque estuvieras rota. Cada vez que decías, estoy bien, cuando ya no lo estabas. Tú no me dejaste, Elena. Te dejaste a ti misma. Ella no pudo hablar. Las lágrimas vinieron. No como una tormenta, sino como el rocío de la mañana. Lentas. Silenciosas. Como si el cuerpo recordara cómo llorar, después de años de no hacerlo. ¿Y tú?, preguntó ella, finalmente. ¿Qué hiciste cuando te dije que no te necesitaba? Mateo bajó la cabeza. Me encerré. ¿En qué? En el silencio. En la creencia de que si no hablaba, nadie se daría cuenta de que ya no estaba allí. Que si no te miraba, no tendría que ver que te estabas apagando. Y que, si no te pedía que me ayudaras, no tendría que admitir que necesitaba ayuda. Elena lo miró. Y en sus ojos, no vio culpa. Vio reconocimiento. Como si él, por fin, hubiera visto su propia sombra. ¿Y ahora?, preguntó ella. Él levantó la vista. Y por primera vez, no buscó en ella una respuesta. Buscó una puerta. Ahora, no sé qué hacer. ¿Y si no haces nada? Él parpadeó. ¿Qué quieres decir? ¿Y si te sientas? ¿Y si te quedas? ¿Y si no intentas arreglarlo? ¿Y si simplemente estás aquí conmigo sin palabras, sin promesas, sin exigencias? Mateo miró la flor en su mano. La colocó suavemente sobre la tierra, junto a la margarita. Y luego, se sentó. No junto a ella. No cerca. Sino, al lado. Como un árbol que crece junto a otro, sin saber si se tocarán algún día. No hablaron. No se tocaron. No se miraron. Solo, estuvieron. El sol subió. El viento pasó. Una mariposa se posó sobre la flor. Y luego, se fue. Elena respiró. Y por primera vez en años, no sintió que faltaba algo. Sintió que estaba completa. Mateo no dijo nada. Pero cuando el viento movió su cabello, ella vio una lágrima cayendo sobre la tierra, donde las dos flores crecían. Y no fue una lágrima de arrepentimiento. Fue una lágrima de paz. De alguien que, por fin, dejó de huir. De alguien que, por primera vez, no tenía miedo de estar solo. Con ella. Sin necesidad de poseerla. Sin necesidad de salvarla. Solo, de estar. Y en ese silencio, algo más que dos corazones latía. Algo más que dos almas se miraban. Algo más que dos historias se entrelazaban. Algo que no tenía nombre.
pero que ya no era invisible. Porque cuando el sol se puso, la margarita se inclinó. Como si saludara. Como si agradeciera. Y la semilla, bajo la tierra, daba su primer suspiro. Y en la distancia, una niña, sentada sobre una roca, miraba hacia el río. Con una flor en la mano. Y una sonrisa. Pequeña. Serena. Como si supiera. Que el amor no vuelve. Pero a veces, vuelve a nacer. Y esta vez, no necesitaba ser rescatado. Solo, ser visto. Y así, solo así, comenzó la cura. No con palabras. No con promesas. Mateo seguía sentado al lado de Elena. No habían hablado en más de una hora. No necesitaban palabras. El viento las reemplazaba. El río las cantaba. Las flores, bajo la tierra, las respiraban. Elena miraba las sombras en el agua. Cada onda era un recuerdo. Cada susurro, una pregunta. ¿Te acuerdas?, dijo ella, sin mirarlo. Cuando éramos niños, y te encantaba decirme que las estrellas eran oraciones que Dios no había terminado de responder. Mateo no respondió de inmediato. Solo asintió. Lentamente. Como si el movimiento le costara algo más que un gesto. Sí, murmuró. Decías que si una estrella se apagaba, era porque alguien había dejado de creer. Elena sonrió. Una sonrisa tan débil que apenas se veía. Y tú decías que no se apagaban. Que solo, se escondían. Hasta que alguien volvía a mirar. Mateo levantó la vista. Y por primera vez, la miró directamente. No con deseo. No con culpa. No con esperanza. Con reconocimiento. Hoy, miré una estrella, dijo. Y no era la que solía ver. Era otra. Más pequeña. Más lejana. Pero, brillaba. Elena no dijo nada. Él continuó. No sé si fue una señal. No sé si fue un sueño. Pero, cuando la vi, pensé en ti. Y no pensé en lo que te hice. Ni en lo que perdimos. Solo pensé en cómo te miraba cuando dormías. En cómo tu respiración era mi canción de cuna. En cómo, aun cuando no hablabas, yo sentía que estabas allí. Elena cerró los ojos. Y entonces, una lágrima cayó. No por el pasado. No por el dolor. Sino por el recuerdo. Porque él, por primera vez, la había visto. No como esposa. No como víctima. No como error. Sino como, la mujer que lo hizo sentirse vivo. Yo, también te vi, dijo ella, con voz quebrada. No cuando te fuiste. No cuando me dejaste. Sino, cuando te sentaste aquí. Cuando dejaste la flor. Cuando no dijiste nada. Cuando, te sentaste al lado. Se volvió hacia él. Y por primera vez en años, no buscó en sus ojos una disculpa. Buscó una presencia. Tú creías que yo te necesitaba para sanar. Pero, yo creía que tú necesitabas que yo te salvara. Ninguno de los dos entendió que el amor no salva. El amor solo acompaña. Mateo respiró hondo. Y entonces, con una voz que parecía haber nacido de la tierra misma, y si no queremos sanar, y si solo queremos estar, Elena lo miró. Y en ese instante, el mundo se detuvo. No por la noche. No por el viento. Sino por la quietud entre ellos. Y si no necesitamos volver a ser lo que fuimos, susurró ella. Y si solo necesitamos ser lo que ahora somos. Mateo no respondió con palabras. Extendió la mano. No para tomar la suya. No para abrazarla. Sino para dejarla sobre la tierra. Junto a la margarita. Y a la semilla. Como si estuviera poniendo su alma en el suelo. Como si dijera, aquí estoy. No para pedir. No para exigir. Solo, aquí. Elena miró su mano.
Y luego, lentamente, colocó la suya. Encima. Sin apretar. Sin temblar. Solo, apoyada. Como si el contacto no fuera un acto de amor, sino una confesión. Una confesión de que, aunque todo se había roto, aún había algo que no se había quebrado. Algo más fuerte que el tiempo. Más silencioso que el dolor. Más persistente que la culpa. Algo que no tenía nombre. Pero que, ya no podía negarse. El viento pasó entre sus dedos. Como si el aire mismo los bendijera. Y entonces, algo sucedió. Una luz. Pequeña. Azul. Como una luciérnaga. Pero no era una luciérnaga. Era una estrella. Que se había desprendido del cielo. Y ahora, flotaba sobre la tierra. Sobre las flores. Sobre sus manos. Y entonces, se posó. Sobre la margarita. Y brilló. Con una luz tan suave, que parecía respirar. Mateo no se movió. Elena no habló. Solo miraron. Juntos. Como si la estrella fuera una palabra que Dios había guardado, para decirles, en el momento exacto, no se pierde lo que se deja libre. Se vuelve eterno. La estrella no se fue. No se apagó. Solo, se hizo parte de la noche. Y cuando el viento volvió a mover las hojas, la luz se deslizó. Hacia el río. Y allí, en el agua, se reflejó. No como una imagen, sino como una promesa. Una promesa que no necesitaba ser dicha. Porque ya estaba allí. En las flores. En las manos. En el silencio. En el corazón que, por primera vez en años, no gritaba. No pedía. No buscaba. Solo, existía. Y en la distancia, una sombra pequeña se movió entre los sauces. Una niña. Con una flor en la mano. Y una sonrisa. Que no tenía edad. Ni nombre. Solo, paz. Y cuando Elena levantó la cabeza, la estrella ya no estaba. Pero en su pecho, la margarita brillaba. Ligeramente. Como si tuviera fuego dentro. Y Mateo, cerró los ojos. Y por primera vez en su vida, no sintió que faltaba algo. Sintió, que lo que tenía, era suficiente. Y el río, siguió corriendo. Llevando consigo, dos almas. Que no se habían reconciliado. Pero que, habían aprendido a caminar juntas. Sin mirar atrás. Sin exigir. Sin miedo. Solo, con la certeza de que, a veces, el amor más grande, no es el que vuelve. Sino el que, se queda. Aunque no se toque. Aunque no se diga. Aunque no se entienda. Solo, se siente. Y en la noche, el silencio ya no era vacío. Era una oración. Que aún no había terminado. Pero que, ya había empezado. Os que ya no se necesitaban reconstruir, sino simplemente habitar. El río susurraba su canción eterna. Las flores, bajo la tierra, respiraban en la oscuridad. Y el viento, ahora más frío, acariciaba sus cabellos como un abrazo que nadie había dado en años. Entonces, algo se movió. No en el agua. No en el aire. En la sombra. Una figura se acercó desde el bosque. No era la niña. No era Clara. Era una mujer mayor. Vestida con un pañuelo gris, como los que usaba la señora del coro. Caminaba lenta, con un bastón de madera tallada, y llevaba en la mano, una caja de madera. Pequeña. Igual a la que Elena había dejado en el altar. Mateo la vio primero. Se enderezó. No por miedo. Por reconocimiento. Señora, preguntó, con voz apenas audible. La mujer no respondió. Solo se detuvo a unos pasos de ellos. Y miró. No a Mateo. No a Elena. A la tierra. A las flores.
al lugar donde sus manos habían descansado. Luego, con una voz que parecía haber sido tejida por el tiempo mismo, dijo: «Ella me pidió que viniera». Elena no preguntó quién. Ya lo sabía. «¿Qué trae?» La mujer abrió la caja. Dentro, no había cartas. No había fotos. No había reliquias. Solo una hoja de papel. Y una flor. No una margarita. No una semilla. Una flor de lirio. Blanca. Pura. Con pétalos tan delicados que parecían hechos de nieve. Ella dijo, continuó la mujer, que si algún día ustedes se sentaban juntos, sin palabras, sin exigencias, sin esperar que el otro cambiara, entonces, esta flor sería para ustedes. Elena la tomó. Con las dos manos. Como si fuera el último suspiro de alguien que se despedía. Quien la envió, la mujer sonrió. Una sonrisa sin dientes. Sin máscara. No fue alguien que conozcas. Elena la miró, confundida. ¿Cómo? Fue alguien que ya no está en este mundo. Un silencio pesado cayó. Mateo no se movió. Elena no lloró. Pero en su pecho, algo se deshizo. Como un nudo que se soltaba después de años. ¿Quién?, susurró ella. La mujer miró hacia el cielo. Tu madre. Elena se quedó inmóvil. La flor tembló en sus manos. Mi madre murió hace 15 años. Sí, dijo la mujer. Pero antes de irse, me dio esta flor. Me dijo, cuando Elena y Mateo dejen de pelear por lo que perdieron, y empiecen a cuidar lo que aún está vivo, entonces, yo les entregaré esto. Elena miró la flor. Y recordó. Recordó a su madre, sentada en el balcón, tejiendo en silencio, mientras le decía, el amor no se mide por lo que dura, sino por lo que deja atrás. ¿Por qué, ahora?, preguntó Elena, con la voz rota. Porque hoy, dijo la mujer, por primera vez en 15 años, tú no lloraste por lo que perdiste. Y él no pidió que lo perdonaras. La mujer se acercó un paso más. Y entonces, con una voz tan suave que parecía salir del corazón de la tierra, tu madre no te envió esta flor para que la guardes. Ni para que la recuerdes. Te la envió, para que la pongas en el suelo. Elena miró la flor. Luego miró a Mateo. Él no dijo nada. Solo asintió. Con los ojos llenos de lágrimas que no caían. Elena se inclinó. Y con cuidado, colocó la flor de lirio sobre la tierra. Junto a la margarita. Junto a la semilla. Y entonces, hizo algo que nadie esperaba. Se sentó sobre las rodillas. Y con las manos, empezó a cavar. No para enterrarla. Sino para mezclarla. Con la tierra. Con las raíces. Con las dos flores anteriores. Como si estuviera sembrando una nueva historia. Una que no tenía dueños. Solo raíces. Una que no necesitaba nombres. Solo presencia. Mateo la miró. Y entonces, él también se arrodilló. Y extendió la mano. No para ayudar. Sino para poner su propia mano sobre la de ella. Y juntos, sembraron. Sin palabras. Sin miradas. Sin promesas. Solo con el silencio. Y con el corazón. Cuando terminaron, la tierra estaba cubierta de flores. 3. Cada una con su propia forma. Cada una con su propia historia. Y cuando se levantaron, la noche parecía más clara. Como si el aire mismo hubiera sido limpiado. La mujer con el bastón dio un paso atrás. Ella dijo, murmuró, que si alguna vez volvían a estar juntos, sin necesidad de ser lo que fueron, entonces, el lirio florecería, no en el suelo, sino en sus almas. Y entonces, se dio la vuelta. Y se perdió entre los sauces. Sin despedirse. Sin mirar atrás. Como si ya hubiera cumplido su misión. Elena y Mateo se quedaron allí. Mirando la tierra. Donde las tres flores crecían. Juntas.
sin competir, sin exigir, solo existiendo. Y entonces, Mateo habló. Por primera vez, sin temor. Yo, no sé si volveré a amarte como antes. Elena lo miró. Y sonrió. Una sonrisa tranquila. Como el amanecer que aún no llegaba. Yo, tampoco. Él se quedó callado. Luego, muy suavemente, entonces, dijo ella, vamos a aprender a amar lo que aún está vivo. Y no lo dijo como una promesa. Lo dijo como una verdad. Como una oración. Como una semilla. Y en ese momento, una brisa suave pasó entre las flores. Y una de ellas, la margarita, se inclinó. Como si saludara. Como si agradeciera. Y la flor de lirio soltó un pétalo. Que cayó sobre la mano de Elena. Como un beso. Del más allá. Como un susurro. De quien nunca se fue. Y Mateo tomó el pétalo. Lo colocó sobre su pecho. Y cerró los ojos. Porque por primera vez, no sentía que algo faltaba. Sentía que todo estaba. No perfecto. No resuelto. No restaurado. Sino, transformado. Y en la distancia, una luz azul volvió a brillar. No en el cielo. No en el río. En la tierra. Donde las flores crecían. Y allí, una nueva raíz. Fina. Frágil. Pero firme. Emergió. Entre las tres. Como si el amor no necesitara ser uno. Solo, ser verdadero. Y el viento, susurró, no se necesita volver. Se necesita, estar. Y la noche, no era más oscura. Era, luminosa. Con 3 flores. Con 2 almas. Con un silencio que ya no era vacío. Sino. Donde las 3 flores, la margarita, la semilla de esperanza, el lirio, ahora crecían juntas, como si la tierra misma hubiera decidido que no podían separarse. Y entonces, algo sucedió. Una sombra. No de la noche. No del bosque. Sino de la memoria. Una voz. Tan suave que parecía haber nacido dentro de ella. ¿Recuerdas? Elena cerró los ojos. Era la voz de su madre. No como un eco. No como un sueño. Como una presencia. ¿Recuerdas cuando me pediste que era el amor verdadero? Elena respiró hondo. Y respondió, en silencio. Sí. Dijiste que era cuando alguien te mira y no te juzga por lo que perdiste, sino por lo que aún eres. La voz susurró de nuevo. ¿Y tú, lo creíste? Elena abrió los ojos. Y miró a Mateo. No como a su esposo. No como a quien la había herido. Sino como a un hombre, que había aprendido a callar. A escuchar. A no exigir. A simplemente, estar. Y entonces, él habló. Sin mirarla. Sin preparar la frase. Como si las palabras hubieran nacido de la tierra, junto a las flores. Yo, no sé si te amo como antes. Elena no se inmutó. Yo tampoco. Él respiró. Luego, con una voz que parecía haber sido lavada por el río, pero, hoy, cuando vi tu mano sobre la mía, cuando vi cómo sembraste esa flor, no sentí que te estaba perdiendo. Se detuvo. Como si temiera que el aire se quebrara. Sentí, que por fin, te encontraba. Elena lo miró. Y por primera vez, no buscó en sus ojos una disculpa. Buscó, una verdad. ¿Y si, nunca volvemos a ser lo que fuimos? Preguntó ella. ¿Y si, nunca volvemos a besarnos, a abrazarnos, a decirnos, te amo? Mateo no respondió de inmediato. Miró las flores. Luego, lentamente, levantó la mano. Y colocó su palma sobre la tierra. Justo al lado de la raíz de la margarita. Yo, ya no sé decir, te amo, como antes, dijo. Pero, sé decir esto, estoy aquí. No me voy.
No te pido que me perdones. Solo te pido que no te vayas. Elena sintió que el aire se volvía de cristal, que su pecho se abría, como si una puerta que había estado cerrada con llave se hubiera deshecho sola. Se arrodilló. No para abrazarlo, no para besarlo, sino para poner su frente sobre la tierra, junto a la suya, como si estuviera rezando, como si estuviera sembrando su alma. Yo también, susurró. No sé si te amo como antes, pero sé que no quiero que te vayas. No porque necesite tu amor, sino porque tu presencia es la única que me recuerda que aún soy capaz de creer. Un silencio largo, profundo, como si el mundo entero estuviera conteniendo la respiración. Y entonces, las tres flores se inclinaron. Al mismo tiempo, como si el viento las moviera, en un solo suspiro. Y en ese instante, una luz. Pequeña. Azul. Como la estrella que había flotado antes, volvió. No desde el cielo, sino desde la tierra. Entre las raíces. Como si la tierra misma estuviera respirando. Mateo la vio. Y por primera vez, no la miró como un milagro. La miró como un recordatorio. No es un milagro, dijo, en voz baja. Es una elección. Elena levantó la cabeza. ¿Qué, nosotros? Dijo él. No fue la estrella. No fue la flor. No fue tu madre. Fue nuestra decisión de no huir. Elena lo miró. Y por primera vez, no vio a un hombre que había fallado. Vio a un hombre que había elegido quedarse. Aunque no supiera cómo. Aunque no supiera qué decir. Aunque no supiera si el amor volvería. Aún así, había elegido. Y ella, también. No por él. No por el pasado. Sino por sí misma. Porque había aprendido que el amor no necesita ser restaurado. Solo, reconocido. Y entonces, ella extendió la mano. No hacia él. Hacia la tierra. Y tomó un puñado de tierra. La levantó. Y la dejó caer. Sobre sus propias rodillas. Sobre su vestido. Sobre su alma. Yo también elijo, dijo. No volver a ser tu esposa. No volver a ser tu salvación. No volver a ser la mujer que espera a que alguien la cure. Se levantó. Con la tierra en las manos. Con las flores a sus pies. Con la luz azul bailando suavemente entre ellas. Yo elijo ser la mujer que aprendió a amar, sin necesidad de ser amada. Mateo no se movió. No se levantó. No la abrazó. No la besó. Solo miró. Y en sus ojos no había deseo. No había arrepentimiento. Solo respeto. Como si por primera vez la viera. Realmente. Y entonces, él levantó la mano. Y puso su palma sobre la tierra. Junto a la de ella. No para tomarla. Sino para reconocerla. Y en ese momento, la luz azul se elevó. No hacia el cielo. Hacia las tres flores. Y las envolvió. Como un abrazo invisible. Como una bendición. Como una promesa. Y cuando la luz se disolvió, las flores brillaron. No con fuego. No con color. Sino con paz. Elena dio un paso atrás. Y entonces, dijo, mañana, voy a irme. Mateo no se sorprendió. No preguntó. No imploró. Solo asintió. Yo también, dijo. Voy a volver a la iglesia. A limpiar los bancos. A encender las velas. A esperar. Elena lo miró. Esperar, que él sonrió. Una sonrisa pequeña. Como la primera flor de primavera. Esperar, que alguien vuelva a sentarse al lado. Y ella
sonrió también. Entonces, quizás, algún día, volveré. No como esposa. No como salvadora. No como víctima. Solo, como una mujer. Que ya no tenía miedo. De estar sola. De no ser amada. De no ser suficiente. Porque había aprendido que el amor más grande no es el que se recupera. Es el que se elige. Una vez. Y otra. Y otra. Sin exigencias. Sin expectativas. Solo, con presencia. Y cuando la luna emergió entre las nubes, ella se dio la vuelta. Y caminó. Sin mirar atrás. Pero con la tierra en las manos. Y con la luz azul en el corazón. Y Mateo siguió sentado. Con la flor de lirio en el pecho. Y con la certeza de que no había perdido el amor. Solo había aprendido a amar sin necesidad de tenerlo. Y en la distancia, una sombra pequeña se movió entre los sauces. Una niña. Con una flor en la mano. Y una voz que susurraba: el amor no se pierde. Se transforma. Y a veces, se convierte en una mujer que camina, y en un hombre que espera. Y en una flor, que crece, sin saber por qué. Solo porque, debe. Y el viento, susurró una última palabra. No a Elena. No a Mateo. Al mundo. Vuelve. Y no era una orden. Era una invitación. Para cualquiera. Que aún creyera. En lo que no se ve. En lo que no se toca. En lo que no se dice. Pero que aún late. En la tierra. En las flores. En el silencio. En el corazón. Que, por fin. No con prisa. No con dolor. Con una calma que no había conocido desde que era niña. Cada paso sobre la tierra era una oración. Cada hoja que rozaba su vestido, un susurro. Y en su pecho, la tierra que había tomado de la tierra aún estaba allí. No en sus manos. No en su bolsillo. Sino en su alma. Como una semilla que no necesitaba sol para crecer. Solo, memoria. A su espalda, la iglesia se perdía en la oscuridad. Mateo seguía sentado. No lloraba. No rezaba. Solo, esperaba. No por ella. No por un milagro. Porque había aprendido que el amor verdadero no exige regreso. Solo, permite partida. Y entonces, algo cambió. No en el aire. No en el viento. En el silencio. Una sombra se deslizó entre los sauces. No era la niña. No era la mujer del bastón. Era un niño. Pequeño. De unos 10 años. Con los pies descalzos. Con una camiseta demasiado grande. Y en las manos, una caja. Pequeña. De madera. Igual a la que Elena había dejado en el altar. Igual a la que la señora del coro había traído. El niño se detuvo a unos pasos de ella. No dijo nada. Solo la miró. Con unos ojos, tan viejos como el dolor. ¿Quién eres?, preguntó Elena, sin miedo. El niño no respondió. Solo extendió la caja. Con las 2 manos. Como si fuera un regalo sagrado. Elena la tomó. Pesaba poco. Pero su corazón latía como si pesara el mundo. Quien te envió el niño bajó la cabeza. Mi abuela. ¿Qué abuela? La que te dio la flor de lirio. Elena se heló. Como, ella me dijo, dijo el niño, con voz tranquila, como si hubiera rehecho esa frase 1000 veces, si alguien camina por el río con tierra en las manos, y no mira atrás, entonces, dile que la caja es para ella. Elena no abrió la caja. Solo la sostuvo. Como si fuera un corazón que aún latía. ¿Y qué hay dentro? El niño miró hacia el cielo. No lo sé. Como no lo sabes, porque, dijo él, con una serenidad que no le pertenecía,
la caja no es para que la abras. Es para que la lleves. Y cuando estés lista, ella te dirá qué abrir. Elena lo miró. Y en ese instante, supo. No era un niño. Era un mensajero. Una puerta. Una semilla que había crecido en forma de niño. ¿Y tú?, preguntó ella. ¿Qué harás ahora? El niño sonrió. Una sonrisa tan leve que apenas se veía. Voy a volver a la iglesia. ¿Para qué? Para limpiar los bancos. Para encender las velas. Para esperar. Elena lo miró. Y entonces, entendió. Y si nadie vuelve, el niño asintió. Entonces, yo seguiré esperando. Y sin más palabras, se dio la vuelta. Y caminó hacia la iglesia. Sin mirar atrás. Como si ya supiera que la espera no es una pérdida. Es una forma de amar. Elena lo miró hasta que se perdió entre las sombras. Y entonces, abrió la caja. No con prisa. No con ansiedad. Con la misma lentitud con que se abre una puerta que lleva años cerrada. Dentro, no había carta. No había foto. No había flor. Solo, una pequeña esfera de cristal. Transparente. Como el agua. Y dentro de ella, una sola palabra. Grabada en una lámina de plata. Vuelve. Elena la levantó. La sostuvo contra la luna. Y la palabra brilló. No con luz. Con memoria. Porque esa palabra no era de su madre. No era de la niña. No era del niño. Era de ella. De la Elena que había sido antes. La que creía que el amor era un contrato. La que creía que si él la abandonaba, ella también debía abandonarse. La que creía que perdonar era rendirse. La que creía que amar era tener. Y ahora, la misma palabra. Pero con otro significado. Vuelve. No como esposa. No como salvadora. No como víctima. Sino como ella misma. La mujer que había aprendido a amar sin necesidad de ser amada. La mujer que había sembrado flores en la tierra rota. La mujer que ya no tenía miedo. Elena cerró la caja. La guardó en su bolsillo. Y entonces, se volvió. No hacia la iglesia. No hacia el río. Hacia el camino. Hacia el horizonte. Donde la noche empezaba a desvanecerse. Y en ese momento, una brisa suave pasó. Y con ella, una voz. No de su madre. No del niño. No de nadie. De ella misma. Vuelve, no a él. Vuelve, a ti. Elena respiró. Y por primera vez en años, no sintió que estaba perdiendo algo. Sintió que estaba encontrándose. Y entonces, caminó. Sin mirar atrás. Sin esperar. Sin pedir. Solo, avanzando. Con la tierra en las manos. Con la caja en el bolsillo. Con la palabra en el alma. Y en la distancia, la iglesia. Donde Mateo seguía sentado. Donde las velas aún no se habían encendido. Donde el silencio no era vacío. Era una oración. Que aún no había terminado. Y cuando el primer rayo de sol tocó el suelo, una flor. Nueva. Pequeña. Blanca. Emergió. Entre las tres. Creciendo. Sin ser sembrada. Sin ser regada. Sin ser pedida. Simplemente, naciendo. Como si el amor no necesitara ser buscado. Solo, ser permitido. Y en la caja, la palabra, vuelve, brillaba. No con luz. Con quietud. Con paz. Con libertad. Porque ahora, no era una orden. Era una invitación. Y ella, la aceptaba. No para volver a él. Sino para, volver a ser.
Y en el cielo, una estrella cayó. No como un final, como un comienzo. Y en la tierra, las flores siguieron creciendo. Juntas. Sin necesidad de ser una. Solo, siendo. Y Elena siguió caminando. Con la palabra en el pecho. Y el silencio, como su mejor amiga. Porque por fin, sabía. Que el amor más profundo, no es el que se recupera. Es el que se elige. Una vez. Y otra. Y otra. Sin pedir. Sin exigir. Sin temer. Solo, con la valentía de ser. Y en la iglesia, Mateo levantó la vista. Y vio la luz del amanecer. Y una flor. Nueva. Blanca. Creciendo, justo donde ella había dejado la tierra. Y entonces, él sonrió. No por ella. No por lo que había sido. Sino por lo que todavía podía ser. Porque el amor no se pierde. Solo se transforma. Y a veces, se convierte en una mujer que camina. Y en un hombre que espera. Y en una flor que crece sin saber por qué. Solo porque debe. Y en la caja, la palabra vuelve ya no era una pregunta. Era una respuesta. Que nadie había hecho. Pero que ella, por fin, había escuchado. Y caminó. Sin mirar atrás. Porque ya no necesitaba. Sabía. Que el amor no es un lugar. Es un camino. Y ella, es un suspiro que llevaba años conteniendo. Cada paso sobre la tierra era una confesión. Cada brisa en su cabello, un perdón. La caja de madera reposaba en su bolsillo, ligera como una promesa que aún no se había cumplido. La palabra, vuelve, grabada en la esfera de cristal, brillaba apenas, como un latido oculto, tan sutil que solo se sentía cuando el corazón dejaba de gritar. Y entonces, la voz volvió. No desde el cielo. No desde el río. Desde dentro. ¿Te acuerdas? Elena se detuvo. No por miedo. Por reconocimiento. ¿Te acuerdas de cuando me dijiste que el amor no era un contrato, sino una flor que crece en la oscuridad? Ella cerró los ojos. Sí. Lo recordaba. Había sido una noche de invierno. Ella tenía 20 años. Él, 19. Estaban sentados en el tejado de su casa, sin cobija, con las manos entrelazadas para no congelarse. Dijiste que el amor no necesitaba luz para florecer, recordó en voz baja. Que si uno lo cultivaba con paciencia, aún en la nieve, sabría cómo abrirse. ¿Y tú, creíste eso? Elena abrió los ojos. Miró hacia el horizonte, donde el sol ahora pintaba el cielo de rosa pálido. Creía que tú eras la luz. Y ahora, Elena respiró hondo. Y por primera vez, no respondió con palabras. Respondió con un gesto. Sacó la caja. La abrió. Y sostuvo la esfera de cristal contra la luz del amanecer. La palabra, vuelve, brilló. No con fuerza. Con claridad. Como si la voz de su madre, de la niña, del niño, de su propia alma, todos juntos, le dijeran, no te pedimos que vuelvas a él. Te pedimos que vuelvas a ti. Y entonces, una sombra se movió. No en el camino. No en el bosque. En el aire. Como una nube que se deshace. Y una voz, más suave que el viento, más antigua que el silencio, susurró, no necesitas perdonarle para sanar. Necesitas perdonarte, por haber creído que tu valor estaba en su mirada. Elena se tambaleó. No por la emoción. Por la verdad. Porque nunca nadie le había dicho eso. Nunca. No su madre. No su abuela. No Dios. No ella misma. Solo ahora. En el silencio. En el amanecer. En la esfera. Lloró. No por él. No por lo que perdió. Sino por lo que había perdido, de sí misma.
La niña que creía que si no era perfecta, no merecía ser amada. La joven que callaba para que él no se fuera. La mujer que se olvidó de respirar, porque pensaba que su vida estaba en los ojos de otro. Y ahora, la mujer que, por fin, recordaba cómo respirar. Se arrodilló sobre la tierra y apoyó la frente contra el suelo, como si estuviera besando la raíz de su propia vida. Y allí, entre las flores que habían nacido de su dolor, una nueva flor emergió. No blanca, no azul, no amarilla, roja, pequeña, pero intensa, como una llama que no se apaga. Elena la miró y supo. No era de la tierra, no era del viento, no era de la lluvia, era de su corazón, de su decisión, de su libertad. Y entonces, habló. No a nadie, solo a sí misma. Yo, ya no te busco para que me completes. La flor tembló con la brisa. Ya no te busco para que me digas que soy suficiente. La hoja se movió. Ya no te busco para que me recuerdes quién soy. Una lágrima cayó sobre la flor. Y la flor se iluminó. Ahora, te busco, porque tú también estás buscando. Ahora, te busco, porque sé que tú también te has perdido. Ahora, te busco, no como esposa. No como salvadora. No como víctima. Sino como una mujer que ha aprendido a caminar sola, y que, por primera vez, no tiene miedo de que alguien la vea. Se levantó. Con la caja en la mano. Con la flor roja sobre la tierra. Con la luz del sol en el rostro. Y entonces, dijo, con una voz que no temblaba, si tú también estás buscando, entonces, no estás solo. Y en ese instante, una sombra se detuvo en la cima de la colina. No era Mateo. No era el niño. No era nadie que conociera. Era una mujer. De cabello gris. Vestida con un abrigo antiguo. Con una bolsa de tela en el hombro. Y en la mano, una flor. Roja. Igual a la que había nacido bajo los pies de Elena. La mujer la miró. Y sonrió. No con alegría. Con reconocimiento. Yo la sembré, dijo, con voz tranquila. Hace 3 años. Cuando supe que alguien, como tú, iba a pasar por aquí. Elena no preguntó quién era. No necesitaba saberlo. Solo le tendió la caja. La mujer la tomó. La abrió. Miró la esfera. Y luego, la cerró. Y la devolvió. No es para ti, dijo. Es para quien la lleva. Elena la miró. ¿Y tú, quién eres? La mujer sonrió. Soy la que se sentó en el banco de la iglesia, cuando nadie la vio. Soy la que oró por ti, cuando creías que Dios te había olvidado. Soy la que te escribió la carta que nunca enviaste, porque no creías que merecías ser escuchada. Elena se quedó sin aliento. ¿Cómo? Porque yo, fui tú. La mujer dio un paso atrás. No soy tu madre. No soy tu abuela. No soy un ángel. Soy la mujer que tú serás, cuando aprendas a amarte. Y entonces, se dio la vuelta. Y caminó. Sin mirar atrás. Como si ya hubiera cumplido su misión. Y cuando Elena la miró desaparecer entre los árboles, supo. No era una visionaria. No era un milagro. Era un espejo. Y en ese espejo, no vio una anciana. Vio a sí misma. En 10 años. En 20. En la paz que aún no había alcanzado, pero que ya estaba naciendo. Se volvió. Y miró hacia el camino. Donde la iglesia se alzaba, lejana. Donde Mateo probablemente seguía sentado. Donde las flores crecían. Donde el silencio era sagrado. Y entonces, Elena levantó la cabeza. Y por primera vez, no buscó a alguien. Buscó su propio nombre. Y lo dijo. En voz baja.
como si lo estuviera bautizando. Me llamo Elena. Y no necesito que nadie me recuerde quién soy. Porque ya lo sé. Y con eso, dio media vuelta. No hacia la iglesia. No hacia el río. Hacia el bosque. Hacia el camino que no tenía nombre. Hacia el futuro. Que no tenía certezas. Pero que tenía a ella. Y en su bolsillo, la caja. Y en su corazón, la flor roja. Y en el aire, el susurro. Vuelve. No a él. No al pasado. No a lo que fue. Sino a ti. Y ella caminó. Sin mirar atrás. Porque por primera vez en su vida. No estaba huyendo. Estaba volviendo. A su alma. A su paz. A su libertad. Y en la colina, la mujer de cabello gris se detuvo. Y miró hacia atrás. Con una sonrisa. Y susurró, bienvenida, a casa. Y el viento, llevó su voz. Hasta Elena. Como una promesa. Que no necesitaba ser dicha. Solo, sentida. Y la flor roja, en su pecho, brotó. Con más fuerza. Como si supiera. Que el amor más grande, no es el que se recupera. Es el que, se elige. Una vez. Y otra. Y otra. Sin pedir. Sin exigir. Sin temer. Solo, con la valentía de ser. Y Elena, siguió caminando. Con la caja. Con la flor. Con su nombre. Y con el silencio. Solo la caja en el bolsillo. La flor roja sobre su pecho. Y el silencio, que ahora no era ausencia. Era compañía. Caminaba entre los árboles, sin rumbo, como si el camino no fuera un lugar al que llegar, sino un estado del alma. Y entonces, lo sintió. Una presencia. No detrás. No al lado. Dentro. Como un eco que no había oído en años. ¿Te acuerdas? Elena se detuvo. No por miedo. Por reconocimiento. ¿Te acuerdas de cuando me decías que el silencio no era vacío, sino un lugar donde el alma aprende a hablar? Ella cerró los ojos. Sí. Lo recordaba. Era la noche en que él no volvió. A casa. Y ella, en vez de llorar, se sentó en el piso, con las rodillas contra el pecho, y no dijo nada. Durante 3 horas. Solo respiró. Y en ese silencio, por primera vez, escuchó su propia voz. Esa noche, no te perdiste. Te encontraste. Elena abrió los ojos. Y vio. No una sombra. No una figura. Sino, una puerta. Pequeña. De madera vieja. Entre 2 árboles. No estaba allí antes. No podía estar. Pero ahora, estaba. Y sobre ella, una placa. Sin nombre. Sin fecha. Solo una palabra, tallada con cuidado, aquí. Elena se acercó. No con prisa. Con reverencia. Como si fuera una iglesia. Como si fuera su propio corazón. Puso la mano sobre la madera. Y sintió un calor. No del sol. De dentro. Y entonces, la puerta se abrió. Sin ruido. Sin estremecimiento. Como si alguien, dentro, la hubiera estado esperando. Dentro, no había paredes. No había techos. No había muebles. Solo, una silla. Y sobre ella, un vestido. Blanco. Desgastado. Con las mangas rotas. Con las costuras remendadas con hilo de seda. Elena lo reconoció. Era su vestido de novia. El que nunca usó. Porque se lo quitó antes de la ceremonia. Porque no quería llevarlo. Porque no quería ser esa mujer. La que esperaba. La que callaba.
la que creía que el amor era un traje que se ponía para ser aceptada. Se acercó. Y lo tocó. Las fibras estaban suaves. Como si alguien lo hubiera lavado. Como si alguien lo hubiera guardado. Como si alguien lo hubiera amado. Y entonces, una voz. No de fuera. De dentro. Lo guardé, porque sabía que un día, no lo necesitarías para ser amada. Sino para recordar, que ya lo eras. Elena se derrumbó. No sobre la silla. Sobre la tierra. Y lloró. No por él. No por la boda. No por lo que perdió. Sino por lo que nunca supo que tenía. Porque ese vestido no era un símbolo de su matrimonio. Era un símbolo de su valentía. De su elección. De su silencio. De su resistencia. De su amor por sí misma. Se levantó. Con lentitud. Tomó el vestido. No para ponérselo. No para volver atrás. Sino para envolverlo. Como un bebé. Como un recuerdo. Como una ofrenda. Y entonces, dijo, en voz baja, como si lo estuviera entregando a alguien que ya no estaba, yo no te necesito para ser su esposa. No te necesito para ser su mujer. No te necesito para ser perfecta. Pero, te necesito para recordar, que yo ya era suficiente. Antes de él. Antes del dolor. Antes del silencio. Antes de las lágrimas. Yo ya era suficiente. Y lo fui. Y lo soy. Y lo seré. Y entonces, colocó el vestido sobre la tierra. Y con sus manos, lo enterró. No como un cadáver. Como una semilla. Y cuando terminó, una brisa suave pasó. Y el viento, levantó un pétalo. No de la flor roja. De algo que no había visto antes. Una flor blanca. Pequeña. Delicada. Que había nacido, justo donde había enterrado el vestido. Elena la miró. Y supo. No era una flor. Era una respuesta. Una flor de libertad. Una flor que no nace de la tierra. Nace del alma. Cuando deja de pedir permiso. Cuando deja de pedir amor. Cuando, simplemente, decide existir. Y entonces, una voz. No de la puerta. No del viento. De ella misma. Ahora, ¿qué haces? Elena miró hacia el bosque. Hacia el camino que no tenía nombre. Hacia el futuro. Y sonrió. Una sonrisa tan tranquila, que parecía haber nacido de la luz. Sigo caminando, dijo. Y no fue una respuesta. Fue una declaración. Fue una oración. Fue un juramento. Fue una liberación. Y entonces, volvió a caminar. Sin mirar atrás. Sin llevar el vestido. Sin necesitarlo. Porque ya no lo necesitaba. Porque ahora, ella era el vestido. La tela. La costura. La seda. La flor. La paz. La libertad. Y en la puerta, la madera se cerró. Sin ruido. Sin estruendo. Como si alguien hubiera dicho, gracias. Y en el suelo, la flor blanca seguía allí. Creciendo. Sin nadie que la regara. Sin nadie que la mirara. Solo, existiendo. Y en la distancia, la iglesia. Donde Mateo seguía sentado. Donde las velas aún no se encendían. Donde el silencio no era vacío. Era una oración. Y en su pecho, la flor de lirio aún estaba. Y en su mano, una carta. Que no había escrito. Que no había enviado. Pero que había guardado. Y ahora, la leyó. En voz baja. Como si ella pudiera oírlo. Elena. No te busco para que vuelvas. Te busco para saber, que estás viva. Y si estás viva, entonces, yo también lo soy.
No porque me perdonaste, sino porque te perdonaste a ti misma. Y eso es más fuerte que cualquier amor. Eso es el milagro. M. Y entonces, una brisa entró por la ventana. Y la carta se levantó, como si el viento la hubiera leído. Y voló. Hacia el bosque. Hacia el camino. Hacia ella. Y cuando Elena la vio, sobrevolando entre los árboles, no la atrapó. No la detuvo. Solo la miró. Y sonrió. Porque sabía que no era para ella. Era para él. Para que supiera que no había perdido su amor. Solo había encontrado el suyo. Y en la tierra, la flor blanca. Y en el cielo, la carta. Y en el corazón, la paz. Y en el silencio, la voz. Vuelve. No a él. No al pasado. No a lo que fue. Sino, a ti. Y ella, caminó. Con la caja en el bolsillo. Con la flor roja en el pecho. Con la libertad en el alma. Y sin mirar atrás. Porque ya no necesitaba. Sabía que el amor más grande no es el que se recupera. Es el que se elige. Una vez. Y otra. Y otra. Sin pedir. Sin exigir. Sin temer. Solo, con la valentía de ser. Y el viento, susurró Elena, la vio subir entre los árboles, lenta, como si tuviera alas. No la alcanzó. No la gritó. No la llamó. Solo la miró. Y en ese instante, supo que no era para ella. Era para él. Para el hombre que aún estaba sentado en el banco de la iglesia. Para el hombre que no la había perdido. Sino que, la había